butuhkan adalah sebuah obeng kecil, ya obeng kecil biasa, dan SSD yang bakal kita pakai di sini gue pakai SSD RX7 120 GB. Nah ini laptopnya laptop Lenovo ya. Ini seri Lenovo IdeaPad 305 ya, kelihatan nggak nih? Lenovo IdeaPad 305. Jadi gue mau upgrade harddisk laptop ini, gue ganti pakai SSD. Pertama kita bongkar dulu nih. Di sini itu ada dua baut di sini. Kita bongkar aja pakai obeng kecil. Nah setelah kita lepas bautnya, terus ini tuh bagian bawahnya kita tarik ke belakang nih, tinggal tarik pelan-pelan aja. Nah itu yang gue tunjuk pakai obeng adalah letak harddisk laptopnya. Nah kurang lebih tampilan gitu. Di situ ada dua baut juga yang harus kita lepas dulu sebelum kita ganti SSD. Untuk melepas harddisknya kita dorong ke arah kiri. Nah terus kita tarik ke atas pelan-pelan aja, pastiin itu udah lepas ya, jadi biar enak nyopotnya. Nah itu harddisk laptop itu ada apa ya, bracket pelindung harddisknya nggak kita pakai, kita simpan aja. Nah untuk masukin SSD nya tinggal kita pasang dari sebelah kiri, kita taruh dulu, terus ini kita sebelah kiri, pojok kiri, terus kita agak dorong ke sebelah kanan untuk masukin ke slot SATA-nya biar pas. Pastikan semuanya pas biar enak dipasang. Pelan-pelan aja, gampang kok, nggak susah. Tuh udah pas ya. Nah setelah pas, tinggal kita balikin baut yang tadi. Tuh SSD lama nggak kita pakai, harddisk lamanya nggak kita pakai, kita simpan aja. Bekas baut yang tadi kita ngelepas SSD, bekas baut yang tadi ngelepas harddisknya kita pasang lagi aja. Ini kita bisa pakai pelindung harddisknya ataupun nggak pakai, cuman di sini gue biar cepet aja nggak usah pakai pelindungnya. Nah tutup ini kita taruh lagi. Taruhnya tinggal dipasin aja, terus agak dorong ke atas sedikit buat ngunci. Nah setelah itu kita buat lagi di dua baut yang tadi. Nah itu harddisk bekasnya dan selesai. Kita taruh lagi ya, musiknya pas habis nih. Oke kita cek laptop nyalanya, ikutin terus. A few moments later. Nah ini laptopnya kita buka ya. Sebentar. Terus kita nyalain, kita hitung ya berapa lama dia nyala. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nggak nyampe 10 detik laptopnya nyala ya. Kita masukin passwordnya. Ya kita masukin nyala. Sini kita ngecek sekalian ya buat mastiin bahwa SSD-nya itu normal. Aduh ada kucing. Oke lanjut. Itu kucing peliharaan di rumah, kadang suka naik-naik meja, emang ganggu. Tapi biar aja lah. Nah
Nah, kita buka spesi ya. Di situ kelihatan suhu laptopnya 50, kadang 40-an, kadang 50-an, dan suhu SSD-nya itu adem banget di 30 derajat. Oke, sekian, thank you.